belai jonopriyo MDC, o jagani no MDC, ano bondhu bekti, mwchang Ganesh Debbarma, tei manjakha chini ani department ni member secretary Darlong saheb, tei executive engineer tongo, tei masa o school committee ni no Ranjan Debbarma, tei tongo o jagani Khumulwng ni OC saheb, tei ani department student rokno ani hamjakmung, tei ani guardian rokno ani khulumung, norokno paiphle paiphle ani rangchakni, ani khajani takhuk tei bukhuksong, tei ani rangchakni student rok jotono khulumbaikha. Tinini o ringmung norokni bwsa bwtwi tamni bagwi rohor norok o jaga. Ang bai share khai norok. Tamni bagwi rohor norokni bwsa bwtwi no ro. Porina bagwi rohoro plus porimani pore tam wngnai borok. Porimani pore tam wngnai. Borok porimani pore borok wngnai. Desh gothon khainai, desh ni seba khainai, rajyo ni seba khainai, dophani athukri wngnai, guardian ni imang no mukthang khainai. O school o porinai rok doctor wngkha tin jona, o school porinai rok 12 jona engineer wngkha. Thwng tongma kok ya. Tarpore officer wngkha, bank rogo chakri mankha. Jara norok guardian rokno koti koti da. Bui baksa popori rimano norok. Don Bosco, Holy Cross porinani bwswk rang norok saida man norok. Hajar hajar rang nogo maso. Norok hai bororok poriri da mano, o bebun cherai khnai no, ma mano? Maya. O cherai thaising ang nahari o cherai. Bharat borshoni Pradhan Mantri, Swarashtra Mantri bai sokat manwi phaikha. Sokat manwi phaikha. Kaisa Khumulwngni cherai. O masa mangnini bagwi no school nwng dek thaisa o, dek thaisa dud o nwng jono kisisa no miski khiklai rwdi, o dud kaham wngnai da hamya wngnai? Hamya wngno. O student jotono kaham. আরেকজন সেদিন যে নাম জানি কি আছিল? কি ত্রিপুরা জানি আছিল? হ্যাঁ? জগৎ ত্রিপুরা। Bini guardian ni phone sokphaikha. Bini guardian ni phone sokphaikha. Horni 10ta o ang khaprumwi phaio. Ani kam da horni 10ta o ang khaprum phainani? Norok sala. Montri da mati norok jotono social media o nugwi tongo. Nukna bwle na? Nukna bwle na? O swkango Nepal tela o thango. Horni 3ta bajikha ang nogo sok painani. Thuta thuta 4ta bajikha. Nepal tela o thangwi khaprumwi thango. Mwtwi hai complain manwi no. Ani bwsarokni bagwi tong borok wngnai. Kebo TCS officer wngnai, kebo teacher wngnai, kebo master wngnai, doctor wngnai, engineer wngnai, police officer wngnai. Oro porikha mane no bongni life, jibon success, future kaham. Tabuk mo school pura phatarni bororok, phatarni master sok paijak. Pura phatarni bororok, phatar, phatar. All India test riwi se, All India porikha riwi mannai rok se tabuk o jaga teacher rok. O jara ang le khaimiya. Ang le khaimiya mwtwi. Ani bwsa bwtwi pori rwo, borokni tongmung ang niji niji check khaima mamani pore kuno excuse kwrwi. Mobile nwng jibono onek bar use khai mannai. Onek use khai mannai mobile. doctor, engineer, officer kotor kotor wngmani pore nwng iPhone bo use khai mannai. 12 ni pore college o thangkhai nwng mobile use khai mannai. Tabuk norok mobile use khai miya. Karon mobile use khaikha khai disturb wngo. Porashunani disturb. O Tiprasa ba Ishwarni obhisap da chakha. Chwng bai chwng hamjakna siliya lailiya da? Ha? Chwng bai chwng hamjakna siliya da? Hamjak lai kwrwi borok. Ekoloibo school mannani, sujuk mannani, hajar hajar cherairok tabuk interview rio, maya. Maya. Jara guardian rok saimano bwswk kosto khai norok interview, norok khai, norokni bwsa bwtwino pori rikha. Tabuk norokni cherairokno out khai rikha khai, borokni bhobishyot tabuk nai sadi norok. Abaino jotono guardian rokno bar bar request khe thanai ang meeting o saka. Mo chamungno segwi ta chadi. Tangwi chanai cherairokni segwi segwi. Tangwi chanai. Jagat Mohan Tripura, class 8. Alex Tripura, class 8. Jagat Mohan Tripura ni bini guardian phaphai. Alex Tripura. Tinjon, charjon cherairokni bagwi 480 jona cherai tongo, jaga 480 jona. 480 jona cherai tongo. Tebo tongo. Amo tongo horni 10ta sokphaikha. 50 jona cherairokno jodi suspend khaina nangkha, 50 jona cheraino suspend khainai. Jara cherai kaham porasuna bagwi phainai, borokno simi tonnai. Mo mondir, mo bhobishyot, mo borokno tebo chanani, porinani, kaham kaham borokno tebo thwngmung jagoto, tebo kaham jagao tlangnani bagwi ang chaitoi tongo. Borokni chamung nwngmung tebo kaham khainani bagwi ang chaitoi tongo. Borokni life o tebo kaham wngthung hwnwi ang Ishwarni thani diyaio. Pori rwo, kebo labour giri khai pori rwo, kebo chikon mikon chakri khaio, cherai khanani bagwi kosto khaio norok, bwsa bwtwini bagwi, borokni bagwi bhobishyot kaham wngthung, thung hwnwi. Tei o duijon bujaknai rok phailai yango. Duijon bujaknai rok yang phade. Namkon 6 hours oi Jagat Mohan Tripura yang phaila. Thangka. O je bujaknai de khar thangka. Tangwi kharka. Ha? Tangwi kharka. Sikri o. Non nini cheraino bunai rok bumung da rikha? Suparno rikha. Jodi no nini cherai bujak man, jodi no complain riwi jodi no bumung riya hwnkhe nini cheraino bo out khainai. Nini cherai complain khaiwi jodi no bono jeno bumani jodi complain jodi bumung riya hwnkhe nini cheraino bo toniya. Bumung da namkon namden, jara marse namden. Namkon, amare namkon, ayan. Montor bwsla bumung tamo sabo? Ei, montor bwsla bumung. 6 e je mai phaisa nam ki? 6 o bujaknai? September maso. Ha? September maso ni sabi. 6 e je mai phaisa tar nam ki? Super saimano sir. 6 e je mai phaisa super. Santunu Debbarma yang phade. Santunu Debbarma yang phade. Guardian rokno phunukna nangkha bwle ang tini tangwi, tini tangwi ang kobor hai khe phaiwi tini o jaga ang norok bai meeting khaima ang phunukna nangkha nokno. Phade yango. Yang phade yango. Bwswk cherai naithok. Ha? Tiprasa da bo? Bono hamjaknai kwrwi da kebo? Mwswk, ha? Soijo kha khaina norok. Khaina norok soijo. Ei hoilo obostha. Abono sao uro gundagiri choliya. Porasonani khaina phaio. Borok wngnani phaio. Munui sungnani phaio. Dophano mwthangnani phaio. Rajyoni sompod wngnai, deshni sompod wngnai borok. Bulai tolaina bagwi to phaiya no bole norok, bulai tolaina bagwi rohaya no bole norok. Bumang bumango cheraino las khai khibka. Bujikha? Saimano tongo, tongo, jotono bumung tongo. Hani. Phunukma se norokno. Nini cherai bu bujak kha sapadi ako. Sapadi kapadi. Ani mung khe Chandmohan Tripura, Jogoni bini baba. Ani cherai bujagwi hor 11ta 12ta khai ri surujak phu, malis khairwjak phu, suya hwnkhe bujak phu. E rang rok tongkhai bo rang rok nabaijak phu ani cherai. Jara ang Bikas chaya hwnwi yak tisa de. Bikas chaya yak tisa de. Bikas je khai tongmani mo joto chaya yak tisa de. Tabuk khai chwng school o bono bini bobisot khainai. Norok ni se daityo kotor chini tebo. Bono tebo kaham bahai khe charinai. Bono bahai khe tebo officer kotor khainai. Bahai khe bini tebo bono facility rinai. Mo ang uansugo. E je Tiprasani montri wngwi, o Tiprasa dophani bagwi, o Tiprasarokno bahai khe karinani, je dopha sikha dikha unnoti wngo, o dopha kuchugo kao, uansuk di mo. Lekha pora sara kuno upai kwrwi. Nwng jeswk phano kam khai di, kolom twi khiklai di, jeswk phano wng di. Lekha pora se jati no tisao. Tini oi je police officer rok, kotor kotor je chini chakri khainai rok, ei ko Arojit babu TCS officer. Lekha pora kwrwi khe bo tini police officer dang mankhamu? Lekha pora kwrwi khe bo TCS officer dang mankhamu? Aboni bagwi no lekha pora uporo jori o ang. Khaprumu. Borokno o budget o borokno tebo kaham khe charinani bagwi, daily dudh khainani bagwi, daily apple charinani bagwi ang o budget o romna nai tongo bongni bagwi. Aboni bagwino belai belai khe ani kha khambo. Ani dopharokni bang kabo kabo. Ani dopharokni bagwi subo surio. O Tiprasa dopharok obisap chajak Tiprasa dophano mukti risidi hwnwi. O Tiprasa cherairokno mukti risidi, o Tiprasano chini obisap hoite chwngno mukti ridi. Drugs chawi thwinai bo chini no. Bike chalagwi thwinai bo chini no. Chikon chikon cherai. 12 bosor, 13 bosorni cherai se buphani o bike chabi khogwi kharkha kaiba, o mela o thangkha kaiba. Bo niji bo waisa kwtham waisa gerokjak. Buino bo thutai kawi phika ekjon ani Bidhan Sabha ni TSR ni bwsa. O bupha kai sasi saimaya. Class 6 se da 7 o se pori bo. Buphani bike khogwi waisa no o Chakmaghat mela o thang tongkha. Lama khai bo niji bo waisa no waisa kwlaijak kwtham. Buino bo thutai rikha. O buphani khe tak chakri koktwi koktwi. O borok je thutai rimani, o borok bo thwi thangkha. Bongni dopha borok. Nono yakai mai da. Bike le bini buphani bumui singkha. Bike le bini buphani bumui singkha. Tabuk wngkha bini chakri paitwi paitwi. Chini dopha belai obisap chajak. Abaino cherai cherai se bulaio. Rajnoitik bo bulaio. Porai thani bo bulaio. Abaino Ishwarni thani ang prarthana khaio. Bhagwanni thani ang prarthana khaio, he Bhagwan, chwngno hamjakmung risidi. Chini dophano khachangma risidi. Chini dophano hamjakmung ridi. Buini dophai baksano chwngbo, chwng sakai chwngno bo tondi hinwi ang sob somoi ang Ishwarni thani prarthana khaio. Abono khaprumo kobor hai khe. Kobor hai khe khaprumo je mansak daityo tongsak khaiyan hwnwi chini bororokni bagwi. Ani thani kuphur kwrwi, kosom kwrwi, kormo kwrwi, ani Tiprasa, ani dopha. Kuno thani ani thani colour kwrwi. Ang Tiprasarokni bagwi khaio. Thwiyasa jora Tiprasani bagwi khainai. Thwiyasa jora Tiprasani logi tongnai. Ani dophani logi tongnai. Norok onek osojjo wngbai khna, norok phungo phaimani, onek hakchal hakchal phaimani. Norokni bwsa bwtwino norok kisa phwrwngwi kwlangdi. Chwng je mansak phwrwngnai. Agami dino cherairok norok joto ani kok bo buji norok, buda buji bai norok ragging khailai glak na no? Ragging khainai de norok? Cherairokno bunai da? Cherairokno ta budi. Cherairokno maya khaidi. Pori thani dhyan ridi. Je jaga age 5 ghonta pori thani nwng 7 ghonta pori di. 7 ghonta pori thani 10 ghonta pori di. Je cherai porasona khainai, bini life kaham wngnai. Bobisot norokni yakung chwngsacha wngnai. Je tabuk phaltu khainai, poriya wngnai, principal no duka rinai, hostel super no duka rinai, guardian no duka rinai, nini jibon bo duka wngnai. Norok tabuk sikla. Jokhon rega kam khaiphuru, buini nogo samung ma tangphuru, aphuru buma buphano muitu khainai. Ang buma bupha pori di pura tak pori jokle kaham khai. Somoi tei phaiya bar bar kiphilwi. Norokni boyos tei kiphil phaigla. Norokni o jora tei kiphil phaigla. Jora kuno dino kiphil phaiya. Jora thangkai thangkano thangka. Norok o jora tongsino. Kogo tongo jora tongsino khasiri khe mwnago kwlai thangna. Jora tongsino khasiri di norok. Jora tongsini no norok nijino teibo porishrom khaidi. Pora porithini teibo khaidi. Kuno osubida wngkha ano sadi norok. Chanani kuno problem wngkha, twini problem wngkha, norokni tongnani problem wngkha ano sadi. Ang norokni logi sob somoi tongo. Maso ekbar duibar phai borok bai ang malai. Ekbar duibar phai borok bai malai. Norokni bwkhani kok ang khulugwi sadi. Ang montri ya. Ang montri ya, chwngno daityo swijak, kam khaina phai, nokni bagwi se kam khaina phai se. Jodi no montri wngkha khe, tini o nokni khitai nok naiglak khamu, norok bahai khe swtwi naiglak khamu, norok bahai khe tam khai naiglak khamu, horni 11ta 12ta rok ang khaphang glak khamu. Norokni kahamni bagwi se ang phai. Norokni kahamni bagwi se ang samung tangmani phai. Kaham bai choli di, bobisot khai di kaham bai. Norokni life tei future kaham wngthok. Norok teibo kaham bai takhuk bai takhuk hamjak lai di. Hamjakma swrwng di. Hamjakmani bwkhano ridi. Hamjakmani khe hamjakma mannai. Nwng tabuk jono bono bukha khai, bo bobisot bo bwkhao muitu tongnai. Wngo chwngno o mwtwi phano ano bukha. O je bujaknai bo o somoyo khe bo officer kotor wngnai. Nwng aphuru chikon wngnai, hwnkhe bo nwng nono tamo hwnai sini. Nwng jodi bono hamjakmani khai, bo aphuru officer kotor, nwng aphuru officer chikon, nwng bondhu, hwnkhe nono hamjaknai bo. Aboni bagwino joto student rok, norok kha sidi, kaham bai pori di, kaham bai tong di, principal ni kok khna di, mobile tongkhe mobile tini guardian ni thani yaphar.